Allah Subhanahu wa ta'ala mengutus satu orang malaikat untuk selalu mencatat sesiapa saja yang berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan malaikat itu melaporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasulullah, fulan bin fulan berselawat atas engkau. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, membalasnya. Tapi hadirin yang mulia, khusus pada hari Jumat, malaikat yang Allah utus untuk menyampaikan fulan bin fulan berselawat kepada Rasulullah disampaikan kepada Rasulullah oleh malaikat tersebut. Malaikat tersebut di hari Jumat diliburkan Allah. Tapi hadirin yang mulia, orang yang berselawat tersebut langsung suaranya Allah dengarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendengar sendiri suara orang yang berselawat tersebut, sehingga beliau akan mengenali nanti di yaumil akhir kepada orang yang sering berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang mulia, seperti kita sering berbicara dengan satu orang di kampung halaman kita, tiba-tiba kita merantau. Begitu kita merantau, karena suara dia tidak asing lagi, maka walaupun kita tidak melihat dia, tapi begitu ada yang berbicara dengan suara yang sering kita dengar, maka kita terus mengenali. Langsung kita menoleh dan kita mengenali. Begitu juga hadirin yang mulia, bila di hari Jumat tersebut suara kita langsung diperdengarkan kepada Rasulullah SAW, sehingga Rasulullah mudah mengenali kita di akhirat nantinya. Maka hadirin yang mulia, perbanyaklah selawat kepada junjungan alam, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, yaitu baginda Rasulullah SAW. Hadirin yang mulia, cinta kepada Rasulullah SAW harus segala-galanya, melebihi emak, melebihi ayah, melebihi nyawa kita sendiri. Cinta kepada Nabi adalah segala-galanya, karena orang yang begitu sayang kepada kita adalah Rasulullah SAW. Emak dan ayah sayang sama kita, tapi setakat di dunia saja, setakat di dunia. Bila nantinya di akhirat dalam api neraka Allah Subhanahu wa taala, ibu kandung, emak kandung sendiri pun yang sedang memegang kita seorang bayi misal, tidak tahan daripada panas api neraka, maka ia akan lempar bayi yang katanya di dunia sangat disayangi, dilempar, maka dia akan injak bayi tersebut. Dia injak bayi tersebut agar tidak, karena dia tidak tahan daripada api neraka. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang begitu berjasa atas umat ini. Beliau adalah orang begitu berjasa di dunia semasa hidup beliau. Semasa hidup beliau hari-hari keluar baju putih, pulang sudah kotor dengan darah dan tai-tai unta. Ini jamaah yang mulia, begitu besar cinta Rasulullah SAW kepada kita. Pas itu jamaah yang mulia dikubur, hari-hari beliau doa kepada kita. Doa kepada kita bagaimana umat ini, bila ada yang durhaka kepada Allah, beliau doa sampai diberi azab. Bila ada yang taat, beliau lebih doa supaya orang ini dikelak dimasukkan dalam syurga Allah. Di mahsyar, beliau adalah orang yang sibuk memberi syafaat. Bahkan di Siratal Mustaqim, beliau adalah orang yang, ya Rabbi salim selamatkan umat-umatnya
melewati jembatan Sirat. Bahkan yang mulia di akhir, padahal beliau sudah dipersilahkan masuk ke surga, beliau keluar dari surga, masuk ke dalam neraka untuk mengambil umat-umatnya, sehingga api neraka takut lari. Hadirin yang mulia, begitu sayangnya Nabi SAW. Ahli la ilaha illallah dalam neraka semua diambil oleh Nabi SAW. Beliau tidak tenang melihat umatnya belum bersama-sama beliau dalam surga. Inilah pengorbanan, junjungan alam, orang paling mulia, kasih Allah Subhanahu wa taala, jantung hati kita semua, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka atas hal yang demikian, kita harus banyak berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sekian dari saya. Assalamualaikum